Guys, aku mau cerita sedikit tentang batu besar itu, guys. Itu dari udah ada dari zaman kakek aku ya, guys. Udah lama banget mah itu memang udah ada sebelum kampung ini dibuat, guys. Karena itu tuh dibilang batu putih ya, guys. Ya, guys. Terus tuh itu tuh ceritanya itu batu sebenarnya katanya putih semua ya. Ini cerita dari kakekku, guys. Itu katanya batu tuh putih semua, guys, tapi terbakar. Jadi itu yang masih putih-putih itu terhalang pohon, jadi masih bisa ya, guys, masih dilihat putih-putihnya lah. Dan di situ juga tuh ada gerbang-gerbang bisa masuk di dalam. Dan kalau itu hari kiamat mungkin akan mengeluarkan ular besar ya, guys. Dan itu cerita-ceritaku sedikit, guys, tentang batu itu. Karena aku cuma mengetahui tentang sedikit-sedikit doang dari batu itu, guys. Semoga ya